beatos Ioannem XXIII et Ioannem Paulum II sanctos esse decernimus et definimus, ac sanctorum catalogo adscribimus, statuentes eos in universa Ecclesia, inter sanctos pia devotione recoli debere, in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.